Начали? Айде да. Много раза. Жан, танат пайтон болсын бай. Енді сен үйде сүйрек боласың, күшілеп жұмысқа шығарып салайын деген. Міне, мен жасаған құбақтын ауыз тезеш, өзім дайындағам. Е, тамыз болып кемсің ғой өзің. Құндыстың ба әлде Гауқар ма? Жоқ. Жаңа көлік. Өзі еді не? Бір салфи. Жаным айттың ғой мен саған. Маған сөйлетірсің, оны инстаграмға салуға болмайды. Оның үстіне өзің білесің. Енді менің бизнесмен екенімді. Басқа сайттар көретін болса, оны өсек қылып шығарды. Ой, әне, сен менімен түспейсің сосын ана. Мамасета менің көп лайк жинайды. Онда балармен талант хабар түсші. Мамасета түсіп саған. А, мотокарма. Онда да. Не деген бұл саған өз? А, онда сен келінге барып түс. Сенің ана мамасета ол жақтың сарқырамасын да білмейді, келінге де барып түспеген. Оның үстіне сен келінге барып түссің өте жақсы болып. Тікелей эфирге шыққан жоқ сенің мамасета, білесің ба? Оо, керемет. Алып барасың ба, бізді қашан апарасың? Иә, апарам. Апарам. Бірақ ол жақтың келгенде де көресің, сарқырамасын да көресің, селфиға да түсесің. Сенің мамасета ол жаққа мүлдем барған емес. Сен мамасетадан көп лайк жинайсың. Бірақ жаным, қазір емес. Менде жұмыс бар, оның үстіне өзің білесің. Ой, сен қазір барған шақыр. Сен бизнесмен емес, КСК-ның бастығы сияқтысың, уәден бересің де орындамайсың. Ауладың жарығы жанып кеткен екі күн болды, әлі ауыстырмадың. Жаным, енді жарықты да ауыстырамыз, бәрі де жақсы болады. Жаным, саған мамасы да звондап жатыр.